Kiag li no tam sim no. Ntxim qab thiab na cov phooj ywg na, yog ntxim qab mas ces tsa ntsis tes tuaj lub qhov na. Ces qhov neb dej no coj mus ntxuag. Tos lawv hais tias ib lub tsev yuav tsum muaj plaub tug ncej, ib lub kos yuav tsum muaj peb tug ceg, thiaj li tsheej ib yim neej, thiab tsheej ib lub kos thiaj txawb khov lub lauj kaub. Ib tug txiv tsev los yuav tsum muaj tus niam tsev thiaj li tsheej ib yig. Yog tsis muaj tus niam tsev tsis muaj tus txiv tsev ces tsis tsheej ib yig. Ces yog zoo li no na, poj niam tsis nyob lawm tsis muaj tus ua rau yus noj, ho tsis muaj tus txiv nyob lawm yog li ntawd tsis muaj tus yuav los ntaus thawj ntawm poj niam lub hauv ntej yuav mus ua liaj ua teb, ua lub vaj lub tsev nyob thiab no. Yog li ntawd tsoom phooj ywg cov niam cov txiv lossis cov tub cov nyab, nej yuav tau sib hlub mog, yuav tau sib hlub niam ua zoo hais txiv ua zoo coj, tsis txhob sib sib nrauj sib sib tso, tsis txhob hais txoj me kev plaws kev yig, tsis txhob hais txoj me kev nkauj kev nraug, es niam yuav muab koj tso kuv tso es niam yuav hais tias niam yuav mus nrhiav rau tus tshiab, es txhob cia cia siab hais tias niam yuav mus tau tus me mos mos, txhob cia cia siab tias niam yuav mus tau tus me hluas hluas, tus me zoo zoo nkauj zoo zoo nraug, es niam yuav mus tau lub me neej zoo zoo ua, txhob cia siab. Luag tej laus piv txoj lus hais tias lag luam ces zoo thawj ntsug, qoob loo ces zoo nim no thawj civ, poj niam los yog tus txij tus nkawm ces zoo thawj tug no nej mog tsoom phooj ywg. Yog nej hnov nej pom kuv daim movie no lawm nej yuav tau sib hlub thiaj li ua lub neej kawg puas kawg ntsis, ua lub neej yuav tsum los sib hlub chej plawg tsev kom qawj ntxuav qab yiag kom to ua lub neej.